dekíba Rohingya Vision News. Aijja 11 tarík Epril 2014, cúkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Maungdor duinot icca sára bola zuri ham gorár mamela. Rohingya ókkolor manúic gónor sensas arammottá goríbolla domki. Hóboror kúlasa. Maungdor duine Towen Chongot security force ókkole Rohingya ókkolore bola zuri mana ham gorái baade yó bout dilla ilzam ókkol lagai setadde mamela ókkol óiye. Maungdor duinor elaka Andangot ziyán security force Lungthingor kemp asé, yían Merulor 8 nomboror gañthir ekkán hissá. Yíanor Lungthing ókkole Towen Chongot zaiyéne harkot iín gorédde. Gañthi yíanottí sózon Lungthing ziín bekkún Mog iíne Towen Chongor Rohingya ókkolore beinna 6 bazottí hazuinna 6:30 baze fán fottí din hána faga, kemp saf gora ar gaa yó malic gora ba. Gelle 8 tarikot Kasim Ali, bafor nam Naru Miya, 14 bosóijja Rohingya nabalek fua ekzonore yó bola zuri ham goráiye, ham goitté deri gorér buli hoi mari dóri kempor baáre dóri mela maijjé. Ziyánolla ziyót foijjé yíanttí uri nofari lamba ói fori táikke. Ei woktot farar maincé bafore hóbor di anai yíanttí tuli niggé goi. Aijjó loti lori sori nofarér, háito loito yó toklifot asé. Nizor icca sára insán ezzonore bola zuri ham gorabon kanuni jurum edde insani hókor kilaf ó bicí dhoóñr ekkán jurum. Fattorkila Mrongbuer elaka Sorfarar Rohingya ókkolore 5 tarikor mazé sensas goríbolla accíl. Arammottá Mrongbuer gañrotottí Cunodorga sóoce Fattorkilar Kraimu de sensas goróiya ókkol aiyéne farar murubbi ókkolore matái foóilla bar sensas goijjé dé Rohingya buli hoiyé dé yíanolla sensas nogoré, yá arammottá sensas goríbou buli hoiyé. Ítara aiyéne ei mottá sensas goitté Rohingya nohoiyéne Bangali hoó foribóu buli hoiyé. Zodi Rohingya buli hoilé fara yíanore arammottá furat dibou buli hoiyéne domki diyé. Domki iín Mrongbuer gañrator zimmadar Cunodorgaye dedde. Endilla Mongdor de Butirongor elakar mazé yó immigretionor zimmadare nize baze aiyéne domki dedde asé. Zendilla domki dibou dók Rohingya ókkole zendilla faisala goijjé inti ek fura nohomaibóu. Mrongbuer elakar Rohingya ókkolo endilla faisala goijjé dé.